Takulandirani olemekezeka Comrade Lighton Mangochi chigawo chino cha kummawa mwadzuka bwanji. Ine ndadzuka bwino sitiziwa ino nzathu. Masiku apitawo tinaona ino kuti mwakhala mukuyenda zicholokosi za polisi kuno kuchigawo cha kumpoto makamaka chidavuta ndi chiyani? Ngani mene navuta njakuti ninatulutsa video pa 18 kudzudzula mayi Anabelo Ntalimanja machitidwe amene akuyendetsa chisankho kuti ndizokayikitsa kangati meke yapeza rifari okondera mbali imodzi. Ndidanena kuti pa 29 ndikubwera kudzatseka ofesi ya meke. Kutuluka kwa video imeneyi pamene tsiku lotsatira ndimaona kuti akantengeni aja abwera ku nyumba 5 kugogoda nyumba kunditenga zopanda ulemu ngati mwina wakuba chonsecho ndimapasa address kuti mukandifuna bwerani musandipeza. Ndi anthu ambiri akhala akunena nkhani zosiyanasiyana kuti iyayi Comrade Mangochi anatenga ku polisi ya kukalonga ndi kukasiya ku polisi ina kukhala ngati kukalonga kulibe police station. Zinakhala bwanji kwenikweni mutafotokoza mtundu wa Malawi? Tikamati order from above, mphamvu za ulamuliro wa chipani chimodzi ndi zimene zikuchitidwa practice pano. Utsogoleri kuchoka 2020 uli ndi ilu mind yakuti uchite create mchitidwe omwe uja wakumbuyo tinaugonjetsa 1993 titapanga referendum. That's why muona kuti anthu tikutengedwa opanda warrant of arrest. Ndesi tikudabwa boma lomvetsa chisoni, boma limene likuta pa 16 September lawu chakwera uyu. Ndinatengedwadi mapolisi Lumpi Karonga kulibe ntchito makoti aja sanaphunzire koma kunzuzu ndi kumene kuli anthu odziwa zomanga, odziwa zosunga ndende, odziwa zoweruza. Ifo napezeka kunzuzu. Ndiye anthu adanena kuti mudathokozapo zingapo zimene zinabwera kuzakhala nanu nthawi ya mavuto ngati meneja mudafotokoza za chipani cha Democratic Progressive Party DPP, Alliance for Democracy AFOD komanso United Transformation Movement UTM. Kwenikweni anthu amenewa anakupasani support ya mtundu wanji? Ndipotu ine kuthokoza kwanga mpaka kuzafikira m'manda kupanda zipani izi zolemekeza democracy. Ine bwezi ndili kuli chete chifukwa matengedwe amenewo it's part of abduction, kidnapping. Chifukwa kumenama kutengera sikudziwika ndi chiwembu. Koma ndithokoze chipani cha Alliance for Democracy AFOD, DPP, Democratic Progressive Party, United Transformation Movement, ndi pasi pa masapota achipani cha United Democratic Front kunena kuti anandikundikira kundiunjikira china chilichonse chimateka. Ndili ku prison ndimakhala ngati ndili ku hotelo chifukwa cha zipani zimenezi. Moti ndikutuluka ku prison kuja akaida anadandaula koma poti kumaro kuja sikonyadira. That's why anane kuti ayi endani bwino pitirizani ayi inu achipani cha AFOD, chipani cha DPP, chipani cha UTM, chipani cha UDF tikamangidwa maaktivist kapena wina aliyese mutiteteze. Mwina ena kumana kuti ino mwalola chipani cha Alliance for Democracy AFOD poona chitenje cha AFOD chimene chili mkhosi mwanu zimene zikutanthauza chani ku mtundu wa Malawi? Saruima ndisowa iyi. Saruima ndisowa. Ndili ndi saru ya UTM, ndili saru ya DPP. Ndimafuna saru iti. Ineyo ndikuyenda molimbikisa democracy. Zipani zimene zili ni ma principle olimbikisa democracy ndiziti ndizimenezi. Mawano maliza ku mtundu wa Malawi ndoti chani? Amalawi musamunjenjemere chakwera, musamunjenjemere chipazi. Nthawi yawo ita pa 16 September ndipo chimene anabwereza tomu chakufa chihana chipitirira kuchita prevail. Democracy will triumph. Zikomo kwambiri olemekezeka. Zikomo. Iya imene mwendimetegezera ndi Comrade Lighton Mangochi kuno kuchigawo cha kumpoto makamaka mu mzinda wa Mzuzu onyadira mangoti Green City. Munali ndine pamakina Ahmad Maloko, one kake
and goodbye.